isihloko idinga lobubele likaThixo kwabamhloneleyo. Verse 15. Ngokuba utsho ophezulu owongamileyo, ohleli ngonaphakade, ogama lingungcwele, ukuthi ndihleli phezulu engcweleni, ndihleli nakotyumkileyo, umoya othobekileyo, ukuba ndikuye ndiphilise, umoya wabathobekileyo, ndikuye ndiphilise intliziyo yabatyumkileyo. Amen. Hallelujah. Sacela ngonkosile undifundele njengoba ufunda nje live then sizolanduka. Hallelujah. Mahlala phansi mahlala phansi. Verse 16. Ngokuba andiyi kubambana naye ngonaphakade. Ngicela ucela ulabe soqala. Utsho ophezulu. Verse 15. Yeah. Ngokuba utsho ophezulu. Ngokuba utsho ophezulu. Utsho phansi bazalwane. Utsho phi? Ophezulu. Akutsho phansi. Asithi hayi bathaba phansi. Sithi utsho bani? Hayi utsho phezulu. Utsho phezulu. Funda ke mama. Owongamileyo, ohleli ngonaphakade. Themba phezulu nje wongamile. Kahlelanga nje phezulu. Uhlala ngamile. Yeah. Uphezulu yena. Bathu phezulu nje wenze njani? Wongamile. Oh Lord. Masakala babesa. Wona babesiya. In the name of Jesus. Thank you Lord. Ogama lingungcwele. Ogama lingungcwele. Unegama lakhe abizwa ngalo. Igama lakhe ngungcwele. Ukuthi ndihleli phezulu. Engcweleni. Jamthanda baba. Uthi ndihleli phezulu. Engcweleni. Bazalwane asikhonza uThixo ohleli phansi, sikhonza uThixo ohleli phezulu. Uthixo sihamba naye uhleli phezulu. Sure. Uhleli phezulu uThixo. Yeah. Ubona everything eyenzekayo. Uhleli phezulu. Ubona yonke into eyenzekayo. Uhleli phezulu. Ndihleli nabatyumkileyo. Omoya uthobekileyo. Ukuba ndikuye ndiphilise. Umoya wabathobekileyo. Ndikuye ndiphilise intliziyo yabatyumkileyo. Ibandla likaThixo benza abantu xa bexesha elide benza ngemqale phaa ebheki yenza iprogram yakhe. Abantu bamcingile uThixo. Benza uthanda batya izono benza yonke into. uThixo ngolaka lwakhe. Abantu besenza yonke into abayithandayo. Beze kwenzeni ngokuzithandela. Benza everything abayifuna ngokwabo. Bengenza intando kaThixo. Yeah. Xa ufunda phaa ngasemva. uThixo uyalwa nebandla. Because uThixo akabuza umprofethi sekukhona iproblem ebandla ezifeyisana nalo. Abantu bakaThixo bayakhonza izithixo. Sure. Baphinde bazokhonza noThixo. Hallelujah. Amen. Abanye bahamba kwindawo eziwanonwanga aphinde azokhonza noThixo. Sure. Abanye umuntu ahamba kuyo ayazi uba indawo yahamba ndihamba phaa benze ndiyakhonza lapho ebhilisi. So kuthi bawuthatha ngoku wayekhalimela izinto ezelo hlobo uThixo ngoyizayo. Yeah. Wabona uba ibandla lakhe liyemka endaweni yakhe. Sure. Liyesuka ibandla. Ngoba liyasusa ibandla zizinto ezenzekayo around ibandla. Ibandla limke apho belikhona. Yeah. But unfortunately kwixesha esiphila kuyo isukela kwixesha elinzima. Abantu besenza ukuthanda kwabo. Yeah. Sure. Come on. Abantu behamba ngendlela abathanda ngayo. Yeah. Bekhonza uThixo ngendlela abafuna ngayo.
not ngendlela afuna ngayo uThixo. Sure. Hallelujah. Athi bayixelelwa athi hayi mina ndazi ngolo hlobo. Sure. Hallelujah. Yeah. Phofu bazalwane apha njengoba silapha nje siyafana ngathi siyi-team apha but i-team into elidayo. Hallelujah. Yeah. Ifanele udlala i-match soka. Xa udlala i-match soka apha qala play singadlali right yakhutshwa kwazaphela nithi ufakwe kwi-play. Hallelujah. Ayikaphela kuthengi khutshwa. No, there's a reason why ikhutshwa. Hallelujah. Yeah. But xa ndibaleleyo funa sibe nayo eyona goal funa sibe nayo uba sifuna le team sidlalela i-team Win. Hallelujah. Amen. Xa uthatha ipolishini okay lesinawo namhlanje uzawudlala ipolishini 7 uzothi hayi namhlanje number 8. No, there is a reason why uzobona number 7. Yeah. Hallelujah. But understand whether the goal but each reason ya like uba uzoba mthinto ufuna si that's winning. That's winning. Yeah. But in revival, it starts from yourself. Yeah. Iqala ngawe uvuselele. Ayiqali ngomzalwane othile, but iqala ngawe imvuselelo. Iqala ngawe imvuselelo. Iqala ngawe. It begins with you. Yeah. From your heart. Hallelujah. And when I do not say to Tito Kaku, it's the holiness. Yeah. Holiness, Pastor. If you live a holy life, I'm telling you, God is with you. The devil is a liar. If you live the holiness and holy life, God is working with you. Yes, Lord. God is working with you. Uyawuthetha izinto zisuka zenzeke. Yeah. Kumbangaseka abathakathi abakuthakathayo. Ngoba uThixo uhamba nawe. Sure. Uyaletha lowo. But in holiness, it represents our uThixo. Yeah. Yenza holiness. Yeah. But uThixo yibani ngcwele because namhlanje Ingcwele. so the holiness is the likeness kaThixo. Indlela uThixo angazibona ngayo phi apha kuwe. Yeah. We need to live a holy life. Sure. Siphila ungcwele ba. Hallelujah. Amen. Uthiwa intombazana ube yintombazana ethi andiphathaphathi. Yeah. Yintombi yevangeli. Andithingathithwa yintombi yevangeli. Uthi intombi nto yesimelakas. Yeah. Yahamba ngokuzithemba laa ntombi. Kuba igcwele ngamandla kaThixo. Sure. Gcwele amandla. Hallelujah. Gcwele amandla. Ngolu nyaka usindiso intombazana. Yabona ke thina amantombazana esingayiqoka sisindiso ebethini ndim. Hallelujah. Amen. Siyahamba singabazalwane. Dala ke umzalwane bengahambi yedwa, bengahambi nodade. Dala. Bayithuhana okuyenziwa bengaba nibaninzi. Bafike mfana eze kulo dade. Hayi, athi hayi bendicela uthathe. Hayi mthathe. Thathe kumthathe. Wamthatha ke. Wathola naye. Wala sizwa intombazana no. Bendixelele. That's kunzisi. Damkele uYesu. That's why undibona njalo nawo bantu basebiswe. Wathi siyafana alasekhaya futhi soyeka ke ngoku. Lo besifuna ithethe besifuna ithethe. Sensi. Hallelujah. Amen. So usindiso oku kuma stand. Kumele stand be bold. Ngensindiso yakho. Yeah. Stand for your salvation. And uthola uThixo uzawuthini wena xa umele insindiso. Uthola uThixo. Yeah. Uzawuthini yena. Because you have to stand for your salvation. Yeah.
ngimele le nto yiyo nasesikoleni sakho stand for your salvation. Hallelujah. Amen. Ina nje baleka ufike nawe isichaze wa ulife unjani chaza engibantu abangisensile uzibophelele ke whatever ozoyenza bazakuthatha ke bazakuthatha ngale mithetho leyo. Yeah. But ukuzifihla unika usathana chance. Sure. Unika usathana chance ke but xa wafika wazichaza ukinika take chance. Yeah. Hallelujah. Amen. So we need to live a holy life. Ibandla eliphila ngcwele uthixo akwazi ungabi na. Ibandla eliphila ngcwele. Yeah. Noma baphila ngcwele uthixo akwazi ungabangcwele. Yeah. Because baphila ubomi obungcwele. Oh yes. Akwazi ungcwele uthixo. Akwazi. Hallelujah. Amen. Makasiyela ngokwendawo ye-repentance. Also what we need lento inguquko. Inguquko yona ibonakala noma sowuphila aye uguqukile ubani akasenzi ngela hlobo wayekade esenza ngayo. Yeah. Hallelujah. Yeah. Wayekade esenza zonke izinto kuthiwa ngokuhe ayisendulo sibona the way enza ngayo. Hallelujah. Because it is. Yeah. Hallelujah. Uchintile ngamanye wazo. So uthini change emoyeni wethu. Uchintshe indlela usenza ngayo. Asekhaya nakho usaziwa ngendlela ethile bathi ukutshintsha. Ukhona umuntu ofikileyo phezu kwakho. Ukhona indoda efukamileyo phezu kwakho. Ukhona uthixo ofukamileyo phezu kwakho. Ukhona uthixo ofikileyo phezu kwakho. Kuthiwa no ebekade ngabi ngohlobo. There is a change to this person. Yeah. The change iqala enhliziyweni. It starts from your heart and then it comes to your mind. Yeah. Qala enhliziyweni yakho utshintshe inhliziyo kuqala. Ishintshe kundlela usenza ngayo. Ishintshe kundlela ucinga ngayo. And then izengqondweni yakho. Oh yes. Sabona uthixo ekusebenzisa. It's because utshintshe indlela usenza ngayo. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. So insindiso ke ihamba kuloo ndawo. Nalapha athetha khona uIsaya uthetha ngolo hlobo. Because ungcwele usesikalweni ufuna abantu abazawuhlala naye esikalweni. Abantu azawumusa nawe esikalweni. Abantu azawulamba nawe esikalweni. Uhleli phezulu esikalweni. Oh yes, Lord. Uhleli phezulu. Uhleli phezulu yena. Yeah. Ubathongile abantu bakhe. Ubathile abantu bakhe. Asoze bayekele, asoze bashiye. Ubangathilela uJehova abantu bakhe. Yeah. Abathesha wonke ubajongile. Bajongile. Ubagcinile yena. Oh Jesus. Ungasawulele. Jesus. Uthixo. Awudinga sibosebenzayo. Ufihlwe nguye. Yeah. Ufihlwe nguye. Thank you, Holy Spirit. Ufihlwe nguye. Wafihlwe uthixo. Thank you, Holy Spirit. Afihle sekunzima. Thank you, Jesus. Afihle sebehlekisa ngawe. Afihle sebethetha ngawe kakubi. Afihle yena. Asuke ingalo yakhe ayibeke phezu kwakho. Yeah. Isandla sakhe siba phezu kwabantu, phezu kwabalungisa. IBhayibhile isandla sikaYehova siyelisa. Isandla sikaYehova sinamandla. Bonke abathembela kuye abasayikudalisa. Bonke abathembela kuye abasayikudalisa. Yeah. Sure. Awusazi udalisa. Khona kuye. Ukhuluma ngcwele. Awusazi udalisa manje. Ukhuluma ngcwele. Awusazi. Ayisoze ikwazi kwenzeka lokho. It cannot happen.
Hallelujah. Wema nataka tuafike. Babona i-holiness. Babona amandla kaThixo. Babona i-glory kaThixo. Ufunamile phezulu yakho. Funga amandla. La kasalalos. Osa kalalosa. Masha kalalosa. Kalalosa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. God will restore Israel. God will restore. I said God will restore Israel. God will restore Israel. God will restore it. Hallelujah. God will restore it. There's a spirit of restoration. Yeah. There's a power of restoration. Amen. There's a blessing of restoration. Oh, yes. God is restoring your house. God is restoring your house. There's a change in the spirit. Oh, yes, There's Lord. a change in the spirit. There's a change. Thank you, Jesus. In the spirit. I pray that God may restore you. Amen. I pray that God may give you power. Amen. I pray that God may release you. Oh, yeah. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. God just restore you. Amen. God to restore you. Amen. God to restore you. Amen. God to restore you. Amen. Jesus name. Thank you, Jesus. There's a spirit of restoration here. I can feel it in the name of Jesus. Yes, Lord. Ukwandas busa. Yeah. Ukwandas busa lewayo. Ukwandas busa lewayo. Ukwandas pants wayo. What is the ambulance in our house? I'm telling you, people will testify. People will testify. I'm not going. Yeah. Oh Lord, we celebrate. Restore everything, Lord. Restore everything, Lord. Restore our. Restore our. Restore our favor. Let's restore it. What you know what we say? God wants to restore. Hallelujah. As I'm speaking right now, I'm saying to our is being restored. Amen. As I'm speaking right now, let's be restored. As I'm speaking right now, in the name of Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We have we said, wow. We have we said. I'm telling you, this is 2026. Amen. Mark my words. Mark what God says. There's a shift in the spirit. When you change, there's the life of Lord. I'm a chainer. I'm a chainer. The chains are broken. The chains are broken. In the mighty name of Jesus. The chains are broken. The chains are broken. Hallelujah. And I'm speaking. Zithetha ezibabileyo. Oh, yes. Yakhululeka. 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 Azalwe sinamandla okuthetha izinto zenzeke. God has given us power. Sinikwa samandla besesihlalweni. Hallelujah. Nothixo asikwenzayo usesihlalweni. Usesihlalweni uThixo. Usesihlalweni. Usesihlalweni. Njengoba nishumayela nje
Ukhona ezikhalwayo. Amen. Hey, bazalwane. I want you to understand. Tell us why you got the loose one. As I'm speaking, what you do cool easy. Cool easy. But what is needed is holiness. Live the holy life. What you do free play wherever. Peter go good way. Peter go good way. And then we see God. It's authority. Peter go good way. Peter go good way. And we will see God. Peter go good way. Hallelujah. Ah, pastor, do I want to? Amen. They don't say like why. Amen. I'm telling you, they don't say like why. Amen. This place is too small. Yeah. So do I want? Hallelujah. Let us smile and tell them. Ah, mom says we smile and tell them. Let us smile and tell them. Amen. Now, mom says we smile and tell them. Hallelujah. Hallelujah. So, bazalwane, everybody there, uThixo ayenzayo. Kuba sithembele kuye. Thembela kuThixo. Trust in him. Hold on to him. uThixo ufuna simthembe. Yeah. As we walk this life of holiness, we have to trust God. We have to trust him. Put your trust in him. No matter where they are, but your trust must be in God. Hallelujah. Your trust must be in God. Trust in him. Trust in God. Trust him. Whatever waiting on is in the hands of the Lord. Whatever you need is in God's hands. Is in his hands. Because uhlele sihlale uthi uyabusa khona. Uhlele sihlale. So God is waiting for your response. Uba wena uthini ngale uthi bayithethayo. Ujonge wena uthi phila ubungcwele man. Yeah. Phila nje into abazala man. Ungena ngxaki. Better ngoba insindiso ngoba yaba better insindiso. Yeah. Better kakhulu. It's very easy salvation today. Hallelujah. Thina sasingayi selwani. Uthola usizo awuyelwani. Can you imagine? Uthola usizo unjalo bathi akhaya lwani. Singayi because uthola ulwandle usekho. Hallelujah. So lanto ke ngoku isandla so simelele ekuthikweni into today. Sihlale sikhonze uThixo. But today is very easy. Hallelujah. Lesinike ukuthi nobazinike okudala uthi umzalwane akancike ujini umzalwane bathithini yonke la. Hallelujah. But ngoku sithe easy the way whatever you want to wear. Very easy. Very easy. Very easy salvation. So ayonto easy. Yinto elula kakhulu. Uthemba yena uthi basebenze nawe. Hallelujah. Uthemba yena. Masihambe noThixo abazalwane kweminyaka ka-2026. Sibone uThixo uzowenza ntoni xa ihamba nathi. Sibone yena amandla wakhe. NjengabaSirayeli ayahamba noThixo. Ahamba noThixo kunzima kodwa ahamba naye. It's not easy to know about the the ups and downs, but tembela kuye. Tembela kuye. Trust. Trusted. Or it's bonke abathembela kuye abasayi kudaniswa. Nazo udaniswa. Ukhonza. Nazo udaniswa. Nazo udaniswa. Because ukhonza. Nazo udaniswa.
So give your life to him. Nikela wena bakuyi. Indlela yakho uyiyekele phambi kuThixo. Uyiyekele phambi kuye. And then we will see God what he will do about you. Because siyabadinga abantu abahamba noThixo. Abaza endleleni kaThixo bahambe naye. Basixelele uba this year sifuna ubona imisebenzi. UThixo senze umsebenzi nathi. Hallelujah. UThixo awenze umsebenzi nathi. Sure. IBhayibheli ithi amalungisa akawayekeli. Akasoze akekele. Akasoze kushiya. Akasoze kushiya. Uyawuthi ucinga into uThixo asikayenze. It's because uphila ubomi obunjalo. You are living a holy life. Yeah. Izawuthetha into uThixo asikayenze. Because xa uphila i-holy life iba kwinambela uThixo akuyo. Sure. Uthetha le nto uThixo asikwenze nayo. Uba kwi-level uThixo akuyo. So bazalwane, holiness is the key. Yeah. Holiness. Repentance. Sikukuke bazalwane. Sikukuke this year. Ungathi haya nenzo njalo. No. Ukukuka kulo. Yeah. Ungathi haya ngiphatha ngolo hlobo. Ukukuka kulo. Yeah. Akuthetha ngolo hlobo nawe. Isi. Ukukuka kulo. Yeah. Hallelujah. Amen. Ukukuka ngolo hlobo nawe. Ukukuka. Yazi abantu xa uqonda osindiswe ungekathethi manje abantu babesebabona aware usintsile kodwa ethi abonakala apha kuwe ungekayithethi nakuzo zonke izinto nasebenza kuzo bebesinifika nje endaweni ulo halo ngithiwa wena angaba nto wasisi ndiphele ngizofundisa ugcwale ukufundisa abenza zabona ugcwale ukufundisa lokhu ungayaphi na ula zonke izinto kuzo Foolish. Zange ngisho bangifundise. Hallelujah. Babona indlela endiphila ngayo. Yeah. My lifestyle. Hallelujah. Indlela ophila ngayo indlela ethethayo ebantwini. Sure. Iyathetha indlela ophila ngayo. Le ndlela ophila ngayo iyathetha ebantwini. Iyathetha. So holiness is very important. Skill a holy life. Skill God who will see him. Only I tell Joshua. Joshua number 4, verse number 3, verse 4. As you purify yourself. Eish. What's that? Eish. What is it what he's saying? I'm that. Yeah. Hey, but tomorrow, God is going to be mangaliso. Yeah. Because the Lord is what he's saying today. Because tomorrow, like a summer rose, which you go, is going to be mangaliso. What is the today? But when tomorrow, when God will change your life. Yeah. If you purify yourself today, and then tomorrow, uThixo imimangaliso izabakhona phakathi kwenu. But God is waiting for you. So that akwazi ukwenza wakho umsebenzi. So that akwazi ukwenza wakhe but ulinde wena. Yeah. Amen. Purify yourself today. So if you purify yourself today, then tomorrow God will perform miracles. Oh yes. I say a miracle is coming.
the miracle is coming tomorrow. Amen. If you purify yourself, the miracle will come tomorrow. In the name of Jesus, the miracle is on the way. The miracle is on the way. In the mighty name of Jesus, purify yourself. Think what it is. Sure. Make yourself holy and see what God can do. See what God can do. Nale Peter sifunayo imanje holiness yakho. Nale msebenzi ufunayo umanje holiness yakho. What Thixo ufuna when you purify. Then yena azokwenza. Umanje holiness yakho. If you are pretty holiness, then you will see God. You will see God. Oh, yes. Hallelujah. I can start worshiping song and still turn us.